Okupatsirani nkhanizi ndine Joab Frank Chakhaza. Poyamba nayi mitu yake. Banki ya padziko lonse yapereka 75 billion kwacha ya chitukuko cha m'makhonsolo. Akatswiri za umoyo ati COVID-19 yomwe yamenya dziko la Malawi kawiri yabweretsa maphunziro ofunika ku dziko lino. Pafupifupi ana 150 olumala mboma la Mulanje akuti akufunika thandizo la njinga zoyendera. Mzamasewero, timu ya masewero a cricket ya amayi mdziko lino ikasewera nawo pa mpikisano wa dziko lonse. Ndi izi ndi zina zambiri, khani pomwepo. Banki ya padziko lonse, World Bank, yapereka 75 billion kwacha ku boma la Malawi zoti zipite m'makhonsolo onse 28, zothandiza kutsiriza zitukuko zomwe zidayima komanso zina zatsopano. Wachiwiri kwa mkulu woyendetsa ntchito za m'maboma ang'onoang'ono, Douglas Mkweta, wati boma liyamba kugawa ndalamazi ku makhonsolo mwezi uno, koma iye watsindika kuti ndalama zochuluka zipita poyamba ku makhonsolo omwe mbiri yawo pakayendetsedwe ka ndalama ndi yabwino. Amkweta anena izi kudetsa pa msonkhano wapadera ndi mafumu akuluakulu, aphungu, makhansala komanso ogwira ntchito ku khonsoloyi. Mtolankhani wathu kudetsako, Chikondi Mphande, walemba ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna maboma ang'ono, a Douglas Mkweta, auza Zodiak kuti alandira ndalama zokwana 75 biliyoni kwacha zoti agwiritse ntchito za chitukuko m'makhonsolo. Iwo ati ndalamazi agwiritsa ntchito potsatira ndondomeko yakagwiridwe ka ntchito ka chitukuko ka DDF. Iwo ati mwezi wa Januwale ndi Februwale chaka chino anapanga kafukufuku wa momwe khonsolo zikugwiritsira ntchito ndalama, ndipo zotsatira za kafukufukuyo ndi zomwe agwiritse ntchito, ndipo khonsolo zomwe zimayendetsa bwino ndalama zilandira ndalama zochuluka, zomwe khonsolo zomwe siziyendetsa bwino ntchito ndalama zilandira zochepa. Ndalama zimenezi nzoti zigwire ntchito za chitukuko za kumaboma zimene zimadzera mu ndondomeko ya District Development Plan, zimene zimatsata ndondomeko imene timayitcha kuti DDF guidelines. Wapampando wa khonsolo ya Dedza, Athemuka Mkwewu, atiuza kuti ndalamazi zithandiza kuti kudedza amange zipatala ndi zipinda zophunzirira zowonjezera mwa zitukuko zina. Kubwera kwa ndalama zimenezi, tifuna timalize zitukuko zonse zimene tidasiza panjira ngati council ya Dedza, komanso focus yambiri ikupita ku zitukuko zimene ma VDC athu anapanga prioritize kuti tizigwire, ndi kwambiri titenga zitukuko zimene sizinamalizike komanso zitukuko zimene anthu akumudzi kwathu amene adatituma ife kuno adazipanga prioritize kuti tizigwire. Phungu wa kumpoto kwa boma la Dedza, Asavero Kafwafwa, ati ntchito yomanga milatho yomwe ntchito yomanga ina ima dera lake imalizika tsopano kutsatira kubwera kwa ndalamazi. Tikuganizira ife kuti kumpoto kwa Dedza ndi limodzi mwa ma constituency amene maphunziro ndoperewera kwambiri. Tikuyembekezera kuti tionamo kuti mutuluka ma classroom blocks ambiri mmenemu, komanso kuti timanganso ngakhale sukulu zija za ana ang'onoang'ono za mkombaphala. Banki yaikulu pa dziko lonse, World Bank, ikhale kupereka ndalamazi kwa zaka 5 ngati boma la Malawi nalo lipitirize kupereka ndalama zake m'makhonsolo kudzera mu thumba la chitukuko la DDF. Kuchokera mboma ino la Dedza, malo mwa Zodiak, ine Chikondi Niko Mphande. Akuluakulu a zaumoyo ati ali ndi chikhulupiriro kuti ntchito yopereka zipangizo zofunika za umoyo mzipatala ya ndalama zokwana $1 million za America ithandiza kulimbitsa uchembere wabwino. Mkulu woona za uchembere mu undunawu, Afane Kachale, wauza atolankhani mboma la Thyolo kuti nzomvetsa chisoni kuti kusowa kwa zipangizo kwakhala kukukolezera imfa za amayi oyembekezera. Izi zili chomwechi pomwe malipoti akuonetsa kuti amayi okwana 13 m'maboma a Thyolo ndi Chiradzulu amwalira kamba ka mavuto a uchembere kuyambira mwezi wa Julayi chaka chatha. Christopher Sande ali ndi ripoti. Mkulu woona za uchembere mu undunawu, Afane Kachale, wauza atolankhani kuti boma la Germany kudzera ku bungwe la UNFPA inapereka ndalama zokwana $1 million za America, zomwe ndizoposa 750 miliyoni kwacha, kuti zithandizire amayi oyembekezera omwe anakhudzidwa ndi mphepo ya mkuntho ya Cyclone Idai chaka cha 2019. Akachale ati ndalamayi anayigwiritsa ntchito pogula zipangizo zachipatala monga mabedi, makina othandizira kupuma, makina othandizira pochita operation ndi zina zambiri zomwe azipereka kale mzipatala zonse za mdziko muno. Iwo ati nzodandaulitsa kuti kusowa kwa zipangizozi. Komanso kunyinyirika kwa amayi oyembekezera kuthamangira ku chipatala kamba ka mantha kotenga nthenda ya COVID-19 kwakhala kukolezera imfa za amayi oyembekezera. Zoonadi, nkhani ya uchembere kumalawi kuno ndikhoza kunena kuti sikuyenda bwino kwenikweni, chifukwa tikatengera chiwerengero cha Demographic and Health Survey mu chaka cha 2016, timanena kuti azimayi 439 pa 100,000 aliwonse. Titayerekeza tikhoza kuti azimayi 8 kapena azimayi 10 pa tsiku akumwalira chifukwa cha nkhani za uchembere. Ngakhale ayamikira boma la German kamba ka chithandizochi, mkulu woona za umoyo mboma la Thyolo, Dr Dennis Solomon, wati akusowekerabe zipangizo zina monga zoyezera ana osabadwa ndi anthu omwe ali ndi vuto la mafupa. Timafika nthawi imene tikuyenera munthu uja timuyeze, so kumbali ya anzathu ngati amayi oyembekezera, challenge, zovuta zina zimene zimakhalapo ndi ngati scanning machine yathu imene ilipo ndi yaying'ono komanso ndi yapakanthawi ndithu. Malipoti akuonetsa kuti maboma a Thyolo ndi Chiradzulu iliyonse ili ndi amayi oyembekezera 13 omwe amwalira kamba ka mavuto auchembere kuyambira mwezi wa Julayi chaka chatha. Malo mwa Zodiak, ndine Christopher Sande. Ndipo tikadali pa nkhani za umoyo, akatswiri pa za umoyo ati COVID-19 yomwe yamenya dziko lino kawiri yabweretsa maphunziro omwe angathandize dziko lino mmene lingachitire ngati mliriwu ungasautsenso kachitatu. Profesa Joseph Mfutso Bengo wa ku College of Medicine wati kupatula kupereka katemera, utsogoleri wa dziko lino ukuyenera kulimbikitsa malamulo opewera kufala kwa nthendayi. Iwo anena izi Lachinayi pa msonkhano wa akatswiriwa omwe unachitikira pa intaneti. Profesa Mfutso Bengo akulongosola. Panopo Malawi, kusiyana ndi kale, taphunzirapo zambiri chifukwa chakuti tayamba kudziwa dziko lonse lapansi, tayamba kudziwa kuti kodi virus imayenda bwanji, imapanga khalidwe lake ndi mtundu wanji. Tayamba kudziwa. Kumalawi kunonso tili ndi machine pa college pano, timaona kupanga ku study kuti ma virus, even kachilombo kachikatasintha, chifukwa nkachabe kwambiri, sititiona timaso koma tinthu ntachabe, timasintha, timakhanga tinthu timaganizo, timasintha mawanga, kupeza mankhwala ena timapeza tambaso kusintha. Ndiye panopo kukoma kwake tapeza machine oti kumatifufuza tinthu chicha kuti tasintha mawanga, tikapeza kuti vaccine ifo. Panopo vaccine simodzi yekha, alipo ma vaccine ambirimbiri amapangidwa opitira 10. Toti ma vaccine wakukoma kwakenso ndi technology imene ili pano, ma vaccine anzokuwapangira adjust mwansanga. Ngati ku South Africa poyamba vaccine anasintha, amene anafuna kupangawo anthu amatha kupanga adjust mu lab momo, kupanga adjust kuti athe kuyankha kupha tizombo tanyuwani. Two, chimene taphunzira nchakuti dongosolo limafunika, tikhale ndi dongosolo logawira ma vaccine, logawira mankhwala, kuvala mamaski, kukhala ndi mtunda, zonsezo zimene anatiuza kuti tipange zonsezicha tizipange. Tikapanda kupanga zimene chazo, tipeza kuti pamene tikupitapo tikupeza kuti tikuza kuvulala. Boma lalengeza mitengo yatsopano yogulira mbewu chaka chino mpaka chaka chamawa. Chimanga pano azichigula pa mtengo wa 150 kwacha pa kilogalamu. Mtengowu ndi wotsika poyerekeza ndi 200 kwacha pa kilogalamu yomwe alimi ankagulitsa chaka chatha. Poyankhula Lachinayi ku Lilongwe pomwe imalengeza mitengo yatsopanoyi, nduna ya zaulimi ya Robin Lowe yati mitengo yatsopanoyi ayikhazikitsa kutsatira zokambirana ndi mbali zonse mu ntchito za ulimi. Madotso Phira ndi ripoti. Nduna ya zaulimi a Robin Lowe inafotokoza kuti amayang'ana zinthu zingapo asanakhazikitse mitengo yogulitsira mbewu. Iyo inati zina mwa zimene amayang'ana ndi ndalama zimene mulimi walowetsa polima mbewu, zimene zikuchitika pa msika, komanso mitengo ya chaka chimene chapitacho, ngakhalenso yogulitsira mbewuzi kunja. Alowe anati atakambirana ndi mbali zonse zokhudzidwa ku nkhani za ulimi, anagwirizana kuti chimanga chaka chino achigulitse pa mtengo wa 150 kwacha pa kilogalamu, chifukwa chakuti kafukufuku waonetsa kuti ndalama zimene mulimi analowetsa chaka chino polima mbewuyi ndi 120 kwacha pa kilogalamu, zimene zikutanthauza kuti akagulitsa pa mtengo umene akhazikitsawu azipanga phindu la 30 kwacha pa kilogalamu iliyonse. Bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi, FUM, komanso bungwe lalikulu loyang'anira mabungwe onse azaulimi mdziko muno la CISANET anati chofunika nchakuti bungwe la ADMARC libwere msanga pa msika kukagula mbewu pofuna kuteteza alimi. Kwa mavenda amene amagula motsika mtengo, a Jacob Nyirongo ndi mkulu wa bungwe la FUM. Ma small traders nthawi zambiri amapezeka kuti amagula pa mitengo yotsika kuposera mtengo umene aboma ayika. Ndiye tikukhulupirira kuti boma likayika chidwi pa ADMARC kuti ibwere msanga pa msika nkupereka mtengo umene tikuti minimum price, ndiye kuti alimi apeza populumukira. Malo atsimikiza kuti bungwe la ADMARC lilowa pa msika mwachangu. Nimati titero kuti ADMARC iru yothamangathamanga kuti mwachangu ibwere, ndipo ikubwera, koma chifukwa tikugula katundu wambiri, ionetsetse kuti isadambe kugula katunduyo ndi wowuma bwino otatha kumusunga nthawi yayitali. Ndipo boma lachenjeza kuti lamulo lidzagwira ntchito kwa aliyense amene anyozere kugwiritsa ntchito mitengo yatsopano imene ayikhazikitsayi. M'malo mwa Zodiak, ndine Madalitso Phiri. Katswiri wa zamaphunziro Dr Steve Shara wati nzosadabwitsa kuti ophunzira ochuluka omwe analemba mayeso a Form 4 chaka cha 2020 sanachite bwino. Dr Shara wati panali zovuta zambiri monga kutseka kwa sukulu kamba ka COVID-19 komanso kuyimitsa ndi kulepheretsa mayesowa, zomwe ati zinasokoneza ophunzira. Apa iwo atsindika kufunika kokonza zinthu mwamsanga pothana ndi zovutazi. Dr Shara akufotokoza. Kakhozedwe ka chaka chinocho kosasangalatsa. Ndiye chaka chinocho mwa ophunzira 100 aliwonse, 41 amene akhoza, 41%. Ndiye zikuonetsa kuti chaka chino zavuta kuposa chaka chatha, ndipo chaka chatha zinali zovuta kuposa ndithu zaka zambiri. Ndiye sabano tambotandenanena kuti zotsatira izizi ndi zotsika kwambiri kuti tikayang'ana zaka 10 zapitazo. Ndiye tisaname papa kuti sitimaziyembekezera izizi. Zoona zake ndizokuti timaziyembekezera zimenezi. Anadabwitsa cha Standard 8 amene aja tinkambeza kuti nawo sakhala kovuta kwambiri, koma anapeza kuti anachita bwino ndipo anatitsutsa tonse. Komano awa Form 4 nde kudapherezera chifukwa izi timaziyembekezera. Miyezi 6 school zitatsekedwa 2020, kuyambika mayeso anangoyamba patangotha ndi mwezi basi, peza ali mayeso aonyeredwa, aberedwa basi, ndikuayimitsa. Nde mpungwepungwe unachuluka kwambiri. Amene amalemba chaka chino mu January, sikuti mitima yophunzira inali m'malo mwake yayi, kutengera makamaka amene masukulu awo anatsekedwa, makamaka malo masukulu abomawa. Ndiye tinayenera kuti tikonzeretu njira yokuti tiathandize makamaka amene sanachite bwinowa, chifukwa mayeso amene ndi mayeso ofunika kwambiri amene amatha kutsegula zitseko za matenda atsikana athu. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak ndi zambiri posayidwa apa. Nkhani pomwepo. The National Planning Commission, NPC, and the Ministry of Economic Planning and Development and Public Sector Reforms wish to inform the general public about a change in the format for launching the country's new vision, Malawi 2063. In view of the recent spike in COVID-19 cases in the country, government has directed that the launch be changed from a physical one to a virtual platform. The MW 2063 will be launched by the President, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, on Tuesday, 19th January 2021 from 9 a.m. The President and a few selected officials will formally launch the MW 2063 from Kamuzu Palace in Lilongwe, while all other distinguished and invited guests and members of the general public will follow the proceedings through various digital platforms such as Zoom and Facebook live streaming, as well as live coverage on all major radio and TV stations in the country. Malawi 2063, for an exclusively wealthy and self-reliant nation. Malawi 2063, dziko lodzidalira komanso lotukuka pachuma mokomera aliyense. For further information, contact NPC Public Relations and Communications Manager Tom Kanje on mobile phone 08888 79329 or email tkanje@npc.mw. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex. Good health starts here. Takulandiraninso, muli ndi ine Joab Frank Chakhaza. Mitu ya nkhani zathu: Banki ya pa dziko lonse yapereka 75 billion kwacha yachitukuko cha makhonsolo. Akatswiri za umoyo ati COVID-19 yomwe yamenya dziko lino kawiri yabweretsa maphunziro ofunika ku dziko lino. Pafupifupi ana 150 olumala mboma la Mulanje akuti akufunika thandizo la njinga zoyendera. Mzamasewero, timu ya masewero a cricket ya amayi mdziko lino ikasewera nawo mpikisano wa pa dziko lonse. Popitirira nkhanizi, pafupifupi ana 150 olumala mboma la Mulanje akuti akufunika thandizo la njinga zoyendera. Mkulu woona za chisamaliro cha anthu mbomali, a Martha Mkisi, atiuza kuti ofesi yawo yakhala ikupempha thandizo la njingazi kwa anthu ndi mabungwe akufuna kwabwino, poti ana ambiri akuvutika kupita ku sukulu chifukwa cha mayendedwe. Lachinayi, munthu wina wakufuna kwabwino, Alabi Barnett, wapereka njinga kwa ana 7 7 olumala mdera la Mfumu Chikumbu mbomali. Hastings Chimani walemba ripoti ili kuchokera ku Mulanje. Alabi Barnett, yemwe ndi wachinyamata ndithu, anati amakhala okhuzidwa kwambiri akamaona ana olumala akulephera kupita ku sukulu chifukwa chosowa mayendedwe. Iye wati izi ndi zomwe zinamuwumiriza kugwiritsa ntchito gawo lina la phindu lake ku bizinesi yake ya zomangamanga kugula njingazi zomwe anapereka kwa anawa. Napanga zimenezi chifukwa choti ndikufuna kuwathandiza kwambiri pa nkhani ya maphunziro awo kuti azikwanisa kupita ku sukulu, chifukwa ana aja nthawi zina amalephera kuti apite ku sukulu. Mwina owanyamula amakhala kuti atopa, kapena kuti owanyamula anyalanyaza, kapena kuti owanyamula akudwala, ndi amapeza kuti akujomba ku sukulu koti kuti maphunziro akuadusa. Ndene naona kuti ndichanzeru kwambiri kuti ndichite support ana amene wawa kuti azikwanisa kupita ku sukulu, chifukwa ngandapasa wheelchair imene ijayo sikuti azidalira makolo awo okha kwa akankha yayi, ngakhale ana anzawo akamapita nawo ku sukulu azi akankha. Julita Samson, mayi wa mwana wolumala yemwe analandira mattress m'malo mwa njinga potengera kukula kwa ulumali wake, anathokoza Barnett kamba kathandizoli. Ineyo mawu anga ndikuthokoza kwambiri pa zimene andichitira bambo Alabi Barnett. Chiyambire sinaone zoterezi muzi muno. Padakali pano, mkulu woona za chisamaliro cha anthu mbomali, a Martha Mkisi, omwe ati sanawauze pomwe Barnettiyu amasankha anawa komanso kupereka njingazi, ati zomwe achitazi nzotamandika ndithu. Mkisi wati mbomali muli ana 150 olumala omwe akufunika njinga zoyenderazi. Ana omwe analandira njingazi anachokera m'mizi ya Kumponda, Phwada, Mphika ndi Chitambi mdera la Mfumu Chikumbu. M'malo mwa Zodiak kuno kumulanje, ndine Hastings Jimani. Anthu okalamba komanso olumala okwana 1000 mboma la Kasungu ali ndi chimwemwe mkulu wina wa malonda atawapatsa mphatso zosiyanasiyana. Mkuluyu, Amsaiwale Kavina, wauza Zodiak kuti monga munthu yemwe adakulira kumudzi amakhudzidwa ndi miyoyo ya anthu ovutika, ndipo nchifukwa wapereka thandizoli. Nonkubwi ali ndi ripoti ili. Inali nthawi yomwemwetera kwa okalamba komanso olumala kudowa pomwe amalonda wina, Ansaiwale Kavina, amapereka mphatso zosiyanasiyana kwa anthu mbomali. Anthu okwana 1000 ochokera ku Bowe komanso kwa Chawale alandira phukusi lomwe muli sopo, mafuta ophikira, mapaketi a shuga, ufa komanso mchere mwa zina. Akavina auza Zodiak kuti anaganiza zokachereza olumala komanso okalamba chifukwa mtima wawo umakhudzidwa kwambiri ndi anthu osowa. Dziko la Malawi lili ndi anthu ambiri ovutika amene anthu tatitagwirana manja pang'ono-pang'ono ndikumathandiza, kukhulupirira kuti mwina mavuto amene ali m'mudzi akhaza kuchepa, osati kutha, koma akhaza kupezeka kuti arani achepa. So ine pempho langa kwa anthu a bizinesi amene tikuchita bwino, amene Ambuye akutidalitsa, ndiofunikabe anthu ovutika ngati amenewa tiathandizire. Mbusa Laison Maliri wa mpingo wa Life Gospel anayamikira zomwe achita Akavina ponena kuti aonetsera chikondi cha Mulungu. Tili mu nthawi imene ili yovuta kwambiri ya matenda a COVID-19. Makampani, mabizinesi, chuma chalowa pansi, aliyense akudandaula kuti zinthu sizikuyenda monga mmene zimayendera. Koma mu nyengo yovuta yomweyo sikutanthauza kuti Kavina ndi banja lake pa bizinesi yawo sinafikitidwe ndi matendawo. Afekitidwa ndithu, koma chifukwa cha mtima opereka ndi kukumbukira makolo. A Senior Group Chakhaza akudowa apempha anthu enanso kuti atengerepo phunziro pa zomwe achita Akavina, ponena kuti okalamba komanso olumala ndi ena mwa anthu omwe amasowa zinthu zambiri m'madera akumidzi. Katundu yomwe apereka kwa anthuwa ndi wa ndalama zokwana pafupifupi 10 miliyoni Malawi kwacha. M'malo mwa Zodiak, ndine Nowo Nkubwi. Munkhani za mpira, munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya atsikana ya masewero a cricket yadzipezera malo ku mpikisano wa pa dziko lonse omwe ukuyembekezeka kuchitika mdziko la Botswana mwezi wa Septembala chaka chino. Mtsogoleri wa bungwe loyendetsa masewero wa mdziko lino la Malawi a Cricket Union, Vivek Ganesan, wati izi zachitika chifukwa timuyi ili pa nambala yabwino pa mndandanda wa matimu wa pa dziko lonse. Apanso ndiye pamapeto pa nkhani, koma tisanasiyane tiye tionenso mitu yake. Banki ya pa dziko lonse yapereka 75 billion kwacha chitukuko cha m'makhonsolo. Akatswiri za umoyo ati COVID-19 yomwe yamenya dziko lino kawiri yabweretsa maphunziro ofunika ku dziko lino. Pafupifupi ana 150 olumala mboma la Mulanje akuti akufunika thandizo la njinga zoyendera. Mzamasewero, timu ya masewero a cricket ya amayi mdziko lino ikasewera nawo mpikisano wa pa dziko lonse. Mukhoza kuwerenga zambiri pa tsamba lathu la zodiakmalawi.com. Ine ndi Joab Frank Chakhaza. Kumbukirani, za umoyo tsopano akupereka katemera wa COVID-19, nthawi yoyenera kupanga chiganizo chodziteteza komanso kuteteza wena. Zikomo kwambiri.